Malawi Brief. Human Rights Commission ndi Human Rights Defenders Coalition apempha boma kuti lilimbikitse chitetezo cha ufulu wa anthu, pomwe dziko lino pamodzi ndi maiko ena lero akukumbukira tsiku la ufulu wa chibadwidwe. Mabungwewa agwirizana ponena kuti ngakhale dziko la Malawi lachita bwino mchakachi, likukumanabe maka ndi mavuto pa nkhani za ufulu wa anthu. Mwachitsanzo, a MHRDC ati anthu akupitirizabe kuphwanyiridwa ufulu osiyanasiyana kamba ka vuto la zachuma, njala komanso zina. Bungwe la Malawi Irish Consortium polimbana ndi nkhanza latsindika za kufunika kukhazikitsa malamulo othetsera nkhanza za pa intaneti pomwe zikuchulukira mdziko lino. Polankhula pamwambo pambuyo maka wa ulendo wa ndawala mu mzinda wa Lilongwe pomaliza masiku 16 olimbana ndi nkhanza, kazembe wa dziko la Ireland kuno ku Malawi a Kate Brady wati amayambira kukumana ndi nkhanza pa intaneti zomwe maiko ambiri akukanika kuthana nazo potengera kuti ndi zatsopano. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Sarah Tembo. Bungwe la Malawi Irish Consortium on Gender Based Violence lati nkhanza za pa intaneti zikulepheretsa amayi kuti azilankhula nkhani zokhudza iwo pa masamba a intaneti. Kazembe wa dziko la Ireland ku Malawi a Kate Brady wati izi zidaonekera pa nthawi ya chisankho, pomwe amayi ambiri omwe amafuna kuyima pa chisankho adakumana ndi nkhanza pa masamba a mchezo. Anase Chadzankufa ndi mlembi wamkulu mu bungwe la MICGBV. Kuyenerabe kupitiriza kumakhala ndi mapulogalamu osiyanasiyana opanga target anthu osiyanasiyana, madera osiyanasiyana, mwina kumaboma, komanso kumapita ndithu kuma communities, ku ma communities makakumana ndithu ndi anthu akumudzi aja, kuwadziwitsa za nkhanza zosiyanasiyana zimene zimatha kuchitika, ndipo kuti anthu ngatakumana ndi nkhanza zimenezizi angathandizike bwanji. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna owona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo, achimwemwe Grace Hussein, ati pomwe nkhanza za pa intaneti zikuchulukira, mfundo zothandizira kulimbana ndi nkhanza zomwe zikuwunikiridwa ziwunikiranso njira zopewera, kuteteza komanso kuthana ndi nkhanza za pa intaneti. Komanso unduna wa gender panopo ukuwunikanso fundo, ndondomeko imene imaona zothetsa nkhanza, ndipo imeneyi ndi njira imodzi imene tayiona kuti itipatsa mwayi wokuti tikemonso nkhani za nkhanza zimene zimachitika podzera mnjira zamakono. Kampeni ya masiku 16 yolimbana ndi nkhanza pakati pa amuna ndi akazi, yomwe ili pansi pa mutu wakuti "Kugwirizana kuti tithetse nkhanza za pa intaneti", itha lero pa 10 Disemba. Malo mwa Zodiak ku Lilongwe, ndine Sarah Tembo. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe lolimbana ndi katangale la ACB a Gabriel Chembezi wapempha boma kuti liwunikirenso lamulo lolimbana ndi mchitidwewu mdziko lino. Achembezi ati mwa zina lamuloli liyambe kulola bungwe la ACB kumanga anthu omwe akuwaganizira kuti anachita ziphuphu popanda chilolezo cha khoti. Iwo anena izi pamwambo okumbukira tsiku lolimbana ndi katangale ku Lilongwe, komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Jane Ansah anati katangale akuononga tsogolo la dziko lino. Imon Piringu walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Malawi Economic Justice Network a Bertha Phiri wadandaula kamba kakukula kwa mchitidwe wa katangale mdziko lino omwe akuti ukukhumudwitsa nzika. Aphiri ati kusapereka thandizo lofanana kukuonjezera katangale, zomwe zikusiya nzika zochuluka pambali. Iwo apempha kuti pakhale kugwiritsa ntchito moyenera lamulo lolimbana ndi katangale, kuteteza anthu omwe amaulula mchitidwewu, komanso kukhwimitsa ntchito za bungwe loona zogula ndi kugulitsa katundu mboma la PPDA. Naye pa mpando wa bungwe la atolankhani la Misa Malawi a Gordon Matonga wadandaula ndi zomwe akuti ndikulephera kwa adindo kulondoloza komanso kumanga anthu omwe atolankhani amaulula kuti akuchita zakatangale. Amatonga atinso anthu omwe amachita mchitidwe wa katangale mdziko lino akhala akukakamiza atolankhani kuthawa mdziko lino. Poyamba Amatonga anati katangale wamkulu amachitika pogula katundu mboma, potsindika kuti 30 kufikira 40% ya ndalama za ndondomeko ya zachuma zimabedwa kudzera mu ziphuphu komanso katangale. Iwo anati apolisi akupitirira kukhala akatangale kwambiri mdziko lino malinga ndi pomwe Amalawi amaganizira. Chaka chino mwambo wokumbukira tsiku lolimbana ndi katangale amalikumbukira pamutu wokuti "Kulimbikitsa umunthu polimbana ndi katangale". Mwambowu unatsogoleredwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Jane Ansah. M'malo mwa Zodiak kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe, ndine Imon Piringu. Bungwe la TEVETA lati ntchito yolimbikitsa luso, Skills for Vibrant Economy, ndiyofunikira kwambiri, maka popereka mwayi ofanana wa ntchito magawo a ulimi wamakono, magetsi komanso kugwiritsa ntchito njira zamakono zofalitsira uthenga. Mkulu wa bungweli mchigawo chakumpoto, a Joseph Chikopa, wanena izi ku Mzimba pomwe amayendera ntchito yomanga chipinda chophunzirira phunziro la kompyuta ndi chipinda chogonamo asungwana pa koleji yophunzitsa ntchito za luso la manja ya Ezondweni. Vanani Nyirenda walemba ripoti ili. Wa bungwe la TEVETA mchigawo chakumpoto, a Joseph Chikopa, ali ndi okhutira ndi momwe ntchito yomanga chipinda chophunziramo maphunziro okhudza kompyuta komanso kumanga chipinda chogonamo asungwana pa sukulu yophunzitsa luso ya Ezondweni ikuyendera. Achikopa ali ntchitoyi ikazatha, ophunzira pamalowa azatha kugwiritsa ntchito makompyuta komanso chiwerengero cha ophunzira ntchito zaluso pakati pa asungwana chizakwera, zomwe zidzathandizire kukwaniritsa zomwe zinalembedwa mu Malawi 2063. Iwo ati ntchitoyi ili pansi pa ntchito yolimbikitsa luso la ntchito zosiyanasiyana zomwe zikufunika kwambiri pa msika, maka magawo amakina amakono opezera mauthenga, nkhani za magetsi komanso za ulimi wa makono. Kunoko ku Ezondweni ndi Ezondweni Community Technical College ndi sukulu imodzi yomwe yapindulanso ndi project imeneyi, popeza iwo tsopano akumanga laboratory la ICT komanso hostel ya atsikana yokwana atsikana 44, zimene zithandizira kuti maluso apite kwa Amalawi ochuluka mdziko muno. Koma mkulu woona zamalo ndi zomangamanga ku khonsolo ya Mbelwa, Alan Chitete, auza kontrakitala yemwe akugwira ntchitoyi kuti awonjezere anthu ogwira ntchito kuti zonse zakhale zitatha mwezi wa Malichi chamawa. Koma tikaona mmene project inayambira, I think progress ili bwinobwino, kungoti mwina tikuona kuti kuchedwerako pang'ono, zimene takambirana ndi a contractor kuti aonjezere anthu ogwira ntchito. A World Bank apereka ndalama zokwana $100 million kuti zigwirire ntchito yonga imeneyi m'makoleji okwana 15 mdziko muno, pofuna kulimbikitsa achinyamata kupeza luso losiyanasiyana. Wapampando wa komiti yomwe ikupereka ndalamazi, a Wikile Muhango, ali ngati pakhale ena omwe samalizitsa ntchito zimenezi mnthawi yake, ndiye kuti ndalama zimenezi zizabwereranso ku World Bank. M'malo mwa Zodiak, ndine Vanani Nyirenda Renda. Khonsolo ya boma la Nkhata Bay yapempha boma kudzera ku nduna wa maboma ang'ono kuti ichite machawi kuthana ndi mikangano ya malo pakati pa kampani ya tea ya Kawalazi ndi anthu okhala mdera la mfumu Kabunduli, komanso mkangano pakati pa anthu aku Kasasile ndi asilikali a Malawi Defence Force kumpoto mboma la Nkhata Bay. Wapampando wa khonsoloyi, a Hanok Kachingwe, wapereka pempholi dzulo pa msonkhano omwe nduna ya maboma ang'ono, Ben Phiri, anachititsa ndi akuluakulu a khonsoloyi komanso nthambi zokhudzidwa. Zambiri mu ripoti ili la Norbert Mzembe. Kuyankhula pomwe nduna ya zamaboma ang'onoang'ono, a Ben Phiri, anachititsa mkumano ndi akuluakulu a khonsolo ya boma la Nkhata Bay ndi nthambi zina zomwe khonsoloyi imagwira nazo ntchito, wapampando wa khonsoloyi, a Hanok Kachingwe, anauza ndunayi kuti boma kudzera mu nduna wawo ichitepo kanthu mwansanga kuthana ndi mikangano ya malo pakati pa kampani ya tiyi ya Kavalazi ndi anthu akumeneko mdera la mfumu Kabunduli, komanso anthu aku Kasasire ndi asilikali ankhondo mdera la mfumu Mbwana, komwe mabanja opitirira 300 anathamangisidwa m'makomo omwe ankakhala kamba koganizira kuti analowerera malo a asilikali, ndipo pakadali pano okhala pa msasa wina kumeneko. Poyankhapo pa pempholi, a Ben Phiri analangiza khonsolo ya bomali kuti iyambe kukonza dongosolo lofotokoza bwino lomwe za eni malowa kumaderawo kuti boma lichitepo kanthu mwansanga. Aphiri analangizanso mafumu kuti akuyenera kutengapo gawo lalikulu kwambiri, popeza kuti iwo ndi omwe amayang'anira malo, choncho awapasa nthawi kuti pofika mchaka cha 2026 pa 31 January akhale atathana ndi mavuto. Tawapempha mafumu chifukwa mafumu amadziwa malo kuti apa malire anali potere. Ngati malo ankagulitsidwa kalekale anali mafumu, nkhani kuisiya kwa nthawi yayitali mumabala zipatso zolakwika. Ndiye tawapempha kuti pofika pa 31 January akhale atatiuza. Pakadali pano anthu okhala ku Kasasire akupitirirabe kuvutika ndi kukhala pa msasa wina kumeneko, pomwe anthu aku Kavalazi pansi pa mfumu yayikulu Kabunduli, apolisi ndi kampani ya ya Kavalazi akupitirabe kumenyana kamba kokanganirana malo. Lino la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lachenjeza anthu komanso kampani zomwe zimasunga mafuta ambiri kuti atsate malamulo apo ayi azawatsekera malo awo ogulitsira mafuta awa. Mneneri wa bungweli Afitina Khonje wauza olemba nkhani ku Blantyre atamaliza kukumana ndi anthu komanso kampani zomwe zimasunga mafuta agalimoto ochuluka kuti azitsata ndondomeko yosungira mafuta. Emmanuel Chibwana walemba ripoti ili. Bungwe la MERA lidayendera kampani komanso anthu amene amasunga mafuta agalimoto ambiri. Mneneri wa MERA Afitina Khonja kuti mkatikati moyenderamu adaona kuti pali mbali zina zomwe anthuwa komanso kampanizi ayenera kuchita kuti ndondomeko yosungira mafuta ochuluka ayitsate. Kumana kwathu kwa lero kunali koti kuwalongosolera zomwe ife takhala tikupeza tikamakayendera kumalo awo, kuwalongosoleranso kuti chomwe akuyenera iwowo kuchita ndi chani kuti apewe ngozi zimene zingathe kugwa pamalopo, komanso kuti azigwira ntchito zawozo molingana ndi malamulo. Ndeta alongosolera zimenezo, kuwawunikira kuti ma standards kapena zofunika kuchita kuti malo awo akhale otetezeka ndi oyenerera ndi zotani, komanso ndi chiyembekezo chathu molingana ndi lamulo kuti makampani osasa mafuta aja timati ma oil marketing companies amayenera kuperekera mafuta kwa okhawo amene ali ndi chiphaso, mafacility amene ali ndi chiphaso chokera ku MERA. Kampani komanso anthu osiyanasiyana anachita msonkhanowu ndipo adafunsa bungwe la MERA mafunso osiyanasiyana pokhudza kusunga mafuta agalimoto ambiri pamalo amodzi. Kuchokera ku kampani ya Presken kudali a Felix Malemba omwe amayang'ana zosunga zinthu kumeneko, ndipo adati kukumana ndi bungwe la MERA kudali kofunika kwambiri. Kumano watithandiza kwambiri chifukwa choti atitsegula maso kuti tizitsatira njira zoyenerera pamene tikusunga mafuta ndi zinthu zina zogwiritsa ntchito makampani mwathu zokhudza mafuta. Dziko la Malawi lakhala likumana ndi mavuto ambiri okhudza kusowa kwa mafuta kamba kuti dziko lino ndalama zakunja zasoweratu, ndipo masungidwe a mafuta agalimoto idakhala nkhani yomwe idatumphuka. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre, ndine Emmanuel Chibwana. Nthumwi zachisankho za bungwe la European Union zati dziko lino likufunika liyike malire pa ndalama zomwe zipani komanso anthu opikisana pachisankho akhoza kugwiritsa ntchito pa nthawi yokopa anthu. Mmodzi mwa omwe amatsogolera nthumwi za EU a Anne Marlborough anena izi ku Lilongwe pamene amapereka ripoti la nthumwizi lokhudza chisankho chomwe chachitika mdziko muno pa 16 September. Zambiri mu ripoti ili lomwe alemba ndi Kenford Mdima. Ngakhala avomereza kuti chisankho cha pa 16 September chinali chabata, nthumwi za chisankho za bungwe la European Union zati nthawi yokopera anthu inali ndi zina zosamwitsa maka kwa omwe amapikisana. Nthumwizi zatchula kusowa kwa malamulo pa nkhani ya ndalama zomwe anthu opikisana amagwiritsa ntchito pa nthawiyi kuti ili ndiye linali vuto lalikulu. A Anne Mabro, mmodzi mwa akuluakulu a nthumwizi, wati dziko lino likuyenera kukhala ndi malamulo olimbikitsa opikisana pa chisankho kuchita zinthu poyera maka pa nkhani ya ndalama, komanso kuti pakhale malire pa ndalama zomwe munthu angagwiritse ntchito. What would be required would be law reform, new laws. Zomwe zikufunika ndi kusintha malamulo, pakhale malamulo atsopano okhala ndi malire a ndalama zomwe anthu angagwiritse ntchito pa nthawi yokopa anthu. Tikuona kuti iyi ndi gawo lalikulu lofunika kukonza. During an election campaign. Padakali pano, mtsogoleri wa bungwe la akatswiri pa ndale la Political Science Association of Malawi, Dr Henry Chingaipe, wati kuchedwa kukhala ndi malamulo pa nkhaniyi kukhoza kuchititsa kuti amayi ndi achinyamata azilephera kupeza mipando ya ndale. Ngati sitingapange, ndiye kuti ndale zathu zinkilankila kuti amene ali ndi ndalama ndi okhawo amene akhoza kumatenga nawo gawo, ndipo tikakhala kuti zinthu tayamba kusalana pandale chifukwa cha mmene munthu ulili pa nkhani ya zachuma, tikhala kuti tatayana kwakukulu ndi mfundo za ndale za democracy. Lipoti lomwe nthumwi zachisankho za European Union zatulutsa lili ndi mfundo 21 zomwe zikuti dziko lino likuyenera kuwunikira pa nkhani ya kayendetsedwe kachisankho. M'malo mwa Zodiak, ndine Kenford Mdima. Banki yaikulu pa dziko lonse, World Bank, yalangiza boma la Malawi kuti liwunikenso momwe likuyendetsera ntchito zachuma potengera ndalama zomwe limapeza ndi momwe lizigwiritsira ntchito chuma kuti chuma maka chibwerere mchimake. Mkulu wa World Bank kuno ku Malawi, a Firas Raad, wanena izi ku Lilongwe pomwe bankiyi imakhazikitsa lipoti lowunika chuma cha boma. Ndipo bungwe la akatswiri pa nkhani za chuma la Economics Association of Malawi lati boma likuyenera kupeza njira zothanirana ndi mavuto azachuma omwe ali mdziko lino. John Paul Kaini ndi nkhani yonse. Lipoti lowunikira zachuma la banki yaikulu pa dziko lonse la chaka chino labweretsa poyera mavuto omwe akulepheretsa ntchito zachuma kutukuka mdziko muno. Mwa zina, lipoti lapeza kuti kuchuluka kwa ndalama zoperewera ku ndondomeko ya chuma cha boma kwachititsa kuti boma lizibwereka kwambiri ndalama ndi kukhala ndi ngongole zonjeza. Lipoti ili laonjezera kuti vuto la ndalama zakunja komanso kutsitsa mtengo kwa katundu wina kwabweretsa mavuto, ndi kuti kubwenza ngongole komanso kusayendetsa bwino chuma kwachititsa kuti boma lizigwiritsa ntchito ndalama zambiri. Pofuna kukonza zinthu ndi kuti chuma chibwerere mchimake, banki yaikulu pa dziko lonse yalangiza boma la Malawi kuti liwunikirenso momwe likuyendetsera ntchito zachuma potengera ndalama zomwe limapeza ndi momwe likugwiritsira ntchito. Mtsogoleri wa bungwe la akatswiri a zachuma la Economics Association of Malawi, ECAMA, Dr Bertha Bangala Chikadza, wauza boma kuti lichite machawi popeza njira zoti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake. Titha kupatulira ndalama zambiri, komanso kwambiri chimene mwina tinganeneko kwamene chokuti tikatola misonkhoyi kodi imagwira ntchito bwanji, kuyambira kotolera kuja kudzafika kumene imakagwiritsidwa ntchito, pakatipa pamakhala kutayika kwambirimbiri, kokuti vuto silimakhalanso kuti kodi mdziko muno muli ndalama kapena mulibe, koma ndalama zilimo komano mwina timataya pakatipa. Lipoti ili latinso gawo la zamigodi lomwe litha kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino likupitirira kukumana ndi mavuto ofunika kupeza mayankho. Mphunzitsi wa timu ya Malawi Queens, Peace Chawinga, wati osewera ake sadziyang'anira pansi kuti adzipezere malo mu ndime ya semifinal ya mpikisano wa African Netball Championship ngakhale timu iyi yagonja ndi South Africa. Timu ya Queens yalephera kuthetsa mbiri yosagonjetsa South Africa kwa zaka zoposera zingapo tsopano, pamene yagonja 58 kwa 38 ndi South Africa usiku wathawu pabwalo la Griffin Saenda Indoor Sports Complex ku Lilongwe. Mphunzitsi wa South Africa, Jennifer Van Dyk, walangiza adindo kuti asunge timu yatsopano ya Queens chifukwa ikusewera bwino ngakhale yagonja ndi timu yake. Sambanda wadzandipotire. Timu ya mpira wamanja ya dziko lino ya Queens yasewera bwino ngakhale yagonja ndi zigoli 58 kwa 38 ndi timu ya dziko la South Africa usiku wathawu pa bwalo la Griffin Saenda Indoor Sports Complex ku Lilongwe mu mpikisano wa African Netball Championship. Queens yatsopanoyi ili ndi osewera ngapo achisodzera amene anali a timu ya under 21 imene inakasewera ku mpikisano wa Netball World Youth Cup mdziko la Gibraltar miyezi inayi yapitayo, monga Florence Jeke, Stella Matelazi ndi Esther Ng'ambi amene anakondweretsa khwimbi la anthu limene laonera masewerowa kamba analimbana kwambiri ndi South Africayi. Komabe kwa zaka 5 tsopano timu ya South Africa yateteza mbiri yosagonja pa masewero onse amene yasewera ndi timu ya Malawi. Mphunzitsi wa Malawi Queens, Peace Chawinga, wati kaseweredwe ka timuyi kapereka chiyembekezo choti kutsogolo kuno timuyi ikhale yamphamvu ikagwirana bwino, ndipo akuyembekezera zotsatira zabwino pa masewero a lachisanu ndi timu ya dziko la Kenya kuti Malawi ifike ndime ya semifinal. Ife timanena mobwerezabwereza kuti mukati muione timu yathu olo kumapero kunomuona kuti timu yomwe tinayika awiri okha ndi amene anali senior team, ena onse aja kuchokera ku under 21. Tifuna azikula mmene asewelera leronso, ana amene ajawo asewera zokuti akula, akhwima, akumva. Ndi chifukwa chakuti timati tikatulutsa wamkulu kulowesapo mwana, mwana uja amapita ndikukachita zinthu. Kungoti game ya lero yativuta poyambirira kwenikweni kumene mwina tinakhala ngati tinatenga nthawi yayitali kuti tikhazikike. Timu ya South Africa yafika ndime ya semifinal kamba kuti yapambana masewero awiri otsatizana, kuphatikizaponso amene inakantha Tanzania ndi zigoli 105 kwa 25 lolemba lapitali. Mpikisano wa African Netball Championship utha la Mulungu likudzali, ndipo ngati matimu a Malawi ndi South Africa atapambana masewero awo a ndime ya semifinal adzakumananso mu ndime yotsirizayi. Apanso ndi mapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake.